Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Becá becá ekkán perecanir breaking news loiyóre onor thaimor mazé házir óigiyé. Aziyar dinor 8ta bade 45 minitor mazé Sakmagul kemp ego códe ennanor mazé oin dóronor zoriya becá beci luksan óiye buliyóre hoiyé. Sakmagul kemp ego zennan asé ennanor mazé raitor thaimor mazé oin dóijje de hátolla buliyóre becá beci perecani asé, maincóttu dukkót zindihani gorá forer buliyóre hoiyé. E Bormar hókumotor torfóttu Indian gorá badde buliyóre refujir kempottún refut ókkol dedde mone zana giyé. Zendilla oin dóra diyé, Indian dóra diyé de oin buliyóre refujir kempottún hédmas uggwar torfóttun elan goijjé de asé. E Sakmagul kemp ego zori zali félaiye de hátolla buliyóre aijjó foijjonto omni feti kamiyab no buliyóre refujir kempottún ehónor thaimor mazé hóbor ókkol dedde asé. Bormar hókumotor jinisot háiyóre Bangladecor mazé aiccé de Rohingya ókkolottún oinor mukabela gorá forer de hátolla buliyóre becá beci perecani lager buliyóre refujir kempottún hoiyé de mozin zana giyé. Endilla aziyar dinor raitor 8:30 bazer de halotor mazé refuji kemp zennan Sakmagul 21 lombor kemp asé, ennanor mazé oin dóra diyé de asé. Oin dóra diyé de halotor mazé hozon moijjé, howan gór fuijjé, aijjó hóbor no zana, zani no failleyó, añára hóbor ókkol tadarot gorát así. Din bodin refujir kempor mazé oin ókkol dóra de halotor mazé refujir kempor mazé becá beci perecani buliyóre hoiyé. Zendilla oin dóra diyé, iín 100%-or mazé 99%-e dóra diyé hoódde yó asé. Iín beggún Bormar political loiyóre gorédde buliyóre hoiyé. Bormar hókumotor torfóttun ICJ mazé refut diya foredde halotor mazé Bormar torfóttun manúic ókkol dóriyóre refujir kempor mazé oin dóra diya badde buliyóre refujir kempottún hoiyé de yó asé. Endilla ruza 27ot mazé yó endilla kemp 24-or mazé dórai diyóre 30 loti gór fura di félaiye de yó asé. Aziyar dinor mazé Sakmagul kemp 21-or mazé Bolkala lamattú zendilla kemp asé, endilla mazé oin dóra diyé de buliyóre hoiyé. Aziyar raitor 8:30 baze buliyóre refujir kempottún refut ókkol dedde yó asé. Ehónor thaimor mazé gór howan fuijjé aijjó ennan hóbor zani no failleyó añára tadarot gorát así. Gór howan fuijjé de hóbor ennan loi añára onorar montun ar mottó házir óibolla acá asé, incáallah.